Phatthei channa ding maimai a taona naman ham? Iman u ham? Phatthei ichanna ding maimai uva Christian ihiu ham? Phatthei ichanna ding maimai uva Pathen ihou u ham? Ti hi amaho hinkho mandan dungjui a kitekah le, iti khehna umpoi ti hi Pathen jal kaseidoh nom in ahi. Aban kit chu gave leu hen, Jesun aphoh thil chu. Aphoh a, keima neitahsan jeh u le, kathil kit dang bol hi natahsan jeh uva neijui ahipoi. Na-oisung diu gelna jal le, hiche neh ding naduchat jeh uva neihol u ahibouve tia asei u chu. Ahile adoh chun, sei ding hetlou phat uva chu question khat adoh kit u chu. Aban chu gasim suh leu hen. Chang 30 lang chu gasim leu hen. Hijeh chun amahon ajah a, kamu uva katahsan theina diuva melchihna ipi nabol em? Ati chu, adoh kit u chu. Gagel le jachat het mo dan chu na. Jachat jong ahet lou u. Min, Jesu Christan, mi chijat chu, chang lha vava seh jou nunga jong, thil kidang tamtah abol jou nunga jong, nangma katahsan theina dinga hi, ipi thil kidang nabol be em tia adoh kit u chu. Ahile tuni nikho hin eiho hinkho ga kitekah leu hen, thil kidang ipi nangah nalai am? Jesu Christan ichonsetnau, cross chunga ahung huhdoh, thisan naisan a ahung huhdoh tailou, thil kidang, hiche Calvary thil kidang, ipi nahol be nalai am na? Eiho expectation thil kidang chu ipi ham tile, jong isei ma bang uva chu, ipenthah jongle, Pathen koma itao a jongle, vah khat hung kilang ding. Ahilouleh, neh le chah ithum a le, ihing ikom chun, ngailut jal a hung pe ding. Ahilouleh, sum le pai kalhasam e Pakai, nei kithopi in tile, ikoma, ihing koma mi haosa khat chun, thilpha bol dan a hung kithopi in tia expectation tamtah inei jiu chu. Hichu hilou ding ahi. Laiya, mi tamtah hin ana ngaichat u chu thil kidang ipi nabol be em ti chu, nangma katahsan theina dinga ipi nabol be ding ham tia ana doh u chu. Ahile tuni nikho hin kasopite ho, gagel leu hen. Ipen uva kon, Christian hung hi uva kona hi, ipi ngaichat pen uva. Atamjo eiho Kuki society sunga iga ti vele thil kidang, thil kidang bol thei jouse chu Pathen mi dan kigel ahi. Ahipoi. Thil kidang jouse chu Pathen a kon ahipoi na. Eihon Pathen ihou hi, ahithei le, thil kidang in depend pou hitin, thil kidang in Pathen hou pou hitin, ahivangin, leiset chunga akidang pen, vana ahsi, van thamjol a ahsi lha ho ahipoi. Leiset chunga kidang pen hi thingna, louna, mihem ho ahipoi. Ahivang thil kidang thilpha pen chu ipi ham tile, cross chunga eiho chonse thi dinga i um lai tah uva, cross chunga thisan naisan a eihung huhdoh. Tonsot a thi ding sa, eihung huhdoh jou pen u, hiche Calvary thil kidang hi keima kahe kha, kahe naipoi, nahon ipi nagel diu ham kahepon na. Hiche tailou thil kidang aumpoi. Hiche Calvary thil kidang hol pou te, amaho bang hin na. Aban chu simsuh kit le, lai chu Jesu Christa in alunggel hesoh kei jeh a chu counter attack an bol ding ta chu. 31 chu sim le, aman vana konin aneh dingu changlhah ape, hiche mipi ho seina ahi. Tia kisun bang chun kapute kapate uvin gamthip a manna ana neuvin ahi, atiuve. Hilai chu changlhah chu duchat nama chu, ajeh chu gilkel u ta chu. Gilkel uva gamthip a Jesu Christa hung hol, amu mu uva chu thil dang asei lou chu. Example a chu Bible quotation, Old Testament a Moses in Israel mipite ahin puidoh a, gamthip a manna ana peh u chu example a la a, Pakai Jesu a aga hil tabang a quotation aga peh u chu. Pu Moses jong chun hiche manna chun kapu kapate gamthip a ana vah e ati chu. Ipi seinom ham lai chu, hiche bang chun kei jong neivah uvin, mi hiche jat in nanung hung kijui a kei jong neivah uvin, changlhah neipe kit uvin, tia indirect than a thum u chu. Ajachat mo dan u chu na. Gamthip gam a hichan a min vah vah seh ta changlhah athum be nalai u chu. Ahivanga Pakai Jesu in iti don don a na veu te. Lai jum diu ahitai o, kijum su diu ahitai. Jesun ajah a, keima hinna changlhah kahi ti chu. Hinna changlhah kahi ati a pat a chu ipi ti ta, khat ho chu ipi ti gel uva. Hung lungdon pa, hung phun pan tau chu. Hiche pa hi Joseph le Mary chapa chu hilou ham, tia question ahin bol pan ta chu. Ahile, masanga nasim uva chu thil kidang ana bol a chu, changlhah mi tamtah ana vah a chu ipi ti sei uva. Ama hi themgao ahung dinga kisei chu ahi ana tiu chu na. Ahile laiya hi Chang 13 a Jesu Christan a fulfill lou phat na, api lou phat na ipi ti sei kit a. Ama hi Joseph chapa chu hilou ham. Ibola ama hi itai kisei ham ati chun. Iga sim suhsuh le Jesu Christa, verse 42, ama hi Joseph chapa Jesu anu apa eihon ihet u chu hilou ham, achutile iti dan a vana kona hung tum lha kahi ati ham ati uve ati chu. 35 na chun ga sim chai utin. Keima hinna changlhah kahi, kahenga hung a chu gilkel talou ding. Chule keima eitahsan a chu dangchah talou hel ding ahi ati chu. Aman vana kona hung tum lha changlhah chu keima kahi ati jeh chun Juda ho achunga aphun un ahi. Min changlhah thum a, agilkel jeh uva changlhah thum a neh ding thum a Jesu Christan hitia ana donbut chu. Keima hinna changlhah kahi in, keima eineh a, keima um a chu, koi le gilkel talou ding ahi, ana ti khum le. Khat ho chun, iti dan a ama hi kihe kha, anu apa kihe kha a, iti ama hi kaneh uva, iti ama hi kava ding ham, iti dan a ama hi vana kona hung tum lha dan kisei ham tia ana phun u ta chu. Masanga chu themgao hitia ana sei uva, leng dinga ana tun lou uva, eiva tua ana sei sei lou. Ajeh chu angaichat amu lou ta. Tuni nikhon eiho dinga ga example le ga la kit leu hen. Taona pon tho diu chu nahet ding ahi. Insung phattheina dinga taona iman jing diu katahsan in. Ahilou, inatohna uva sum le pai increment ham ahilou le, sum le pai hung halut theina dinga hi. Phatthei hachan dinga taona iman diu katahsan in na. Ahile, ithumna taona jouse imu khah uva. Kimu lou hel chu na. Kimu lou hel chu. Ahile, Pathen in nathumna, nataona, itaona, asan lou jeh a chu Pathen hilou dan ham. Nathum pat, ithum pat uva chu Pakai, hiche neipen, thei neipen tia mitlhi lunga itao, eiva, ithumnau imu lou teng le, Pathen in anunsun khah uvam ahilou le, Pathen itahsan a, ana lhadai khah amaho banga. Amaho jong hi atilbul a chu, themgao ana hi tia ana tahsan u chu, leng dinga ana deilhen u chu, ahivanga athumna taona u, ana dei, ana sanpeh lou, changlhah ana peh lou phat na chu, ana tahsan u jouse chu ana lhadai a, ama hi Joseph chapa ihet jing u chu hilou ham, ibola vana kona hung kal, hung kum lha a, kahi, tia hitia kisei ham tia, ana phun u, ana seiset pan u ta chu. Tuni nikho a jong. Pathen in itaona asan ji lou teng, ithumnau asan ji lou teng le hin, ina phun chil khah uvam na, khat le ni um diu, mi tamtah um diu ahi. Hiche bol lou beh ding ahi. Pathen in phattheina sangpen ipeh u hi, eihon igel doh ji lou u chu, atheng theng kisei le. Phattheina dihtah sum le pai hi poi, sopite ho. Nei le gou hilou pi chu. Ahivang phattheina dihtah chu Pathen ngailutna. Bible in, "My grace is sufficient for you," ati chu. Paul koma na. Hiche a chu tuni a Pathen ngailutna khel a phattheina thilhingset aumpoi. Pathen ngailutna khel a thilpha dang aumpoi. Pathen ngailutna chang lou hile hon tuni nikho hi tahsa hi kimsel a houin hung kai thei lou diu. Pathen phatna le ngailutna tong lou hile, nanatohna, inatohna uva jong imacha lolhing lou ding ahi. Hiche Pathen khat, Pathen phatna hi eihon isim ji lou thu ahi e. Achaina chu ga sim leu hen. Chang 66 langa chu. Hiche a pat chun aseijui ho tamtah akinungle uvin ama toh. Hiti chun sim te. Hiche a pat chun aseijui ho tamtah akinungle uvin adalha tauve ati chu. Jesu Christa hi, Pakai Jesu Christa hi lungning kasa e. Ei khat nang kihile. Changlhah nakivat uva, thil kidang nakivetsah uva, tua nangaichat kapeh lou phat uva, neidalhah u ham tia, kisamse mei thei e. Ahivang Jesu Christan thil kidang tamtah ana bol jou nunga hi. Mu jong amu u, ja u, aja u, experience soh kei tau. Ahivang changlhah athum apeh lou jeh a chu, apeh lou jeh le ama hi vana kona hung kumlha kahi ti athusei ajah uva pat a chu, aseijui tamtah in ana dalha u ta chu. Tuni nikho hi, kasopite ho, Christian ihi uva pat a hi, Pathen in ithumna itaona asan lou jeh a Jesu Christa in, ina dalhah kha uvam? Pathen itahsan nau nalhadai kha am? Laiya mipi ho hin athumna taonau asan lou jeh a hi, ana kinungle u ta chu. Angaichat nau amu lou dan kinungle u ta. Tuni nikho hin, hiche tabang ihi diu kadei poi, Pathen jong adei poi. Itobang in ithum nau tao nau hi, ahilouleh Pathen ihou nauva hi expectation u, ingaichat u kimu hih jongleh, Pathen in angailutna hung sunga eikailut uva, cross a eilhatdoh u hi, thil kidang pen, thilpha pen in kisan u hitin. Thilpha hinkho in leiset chunga thilpha kimu hih jongleh, van lama thilpha mu ding kinem u tin na. Hijeh chun seijui dihtah dan in hinkho mang ute kati nom e. Achaina lang chu iga sim le chun Jesun 12 ho jah a andoh ta chu, nangho jong nache nom um ati chu. Mi jousen atamjon adalhah phat na chu Jesu Christa in 12 disciple aman adeilhen tah na lhen ho koma chu, achutile mi jousen eidalha tan, nangho jong nache nom am, anung u najui nom am atile, Peter in adonbut in, Pakai, keiho koi henga kache ding u ham, nangma tonsot hinna thu ho nanei ahi. Pathen loupina chang tahen. Tuni nikho a hi mi tamtah in nei le gou mu jou lou jeh, Pathen phattheina mu jou lou jeh ahilouleh, asim jou lou jeh ahilouleh, amit tah a namu thei lou jeh a tahsanna a kona lhatai tamtah um jing jongleh, tuni nikho hin Peter in adonbut bang chu, Pakai, koi henga kache ding ham ti thei dingin Pathen in phatthei eiboh peh u hen na. Pathen in seijui dihtah hi dingin ahinna thu phatthei eiboh peh u hen lang. Tunia pat hin Pathen ihou dan u phaten kikhol phau hitin, iti ihou uvam, phatthei chan ding meimei a Christian ihiu ham, ahilouleh thil kidang mu nom jeh meimei a Pathen hou ihiu ham, min phatna ding meimei a Pathen hou ihiu ham ti chu tunin hung question achaina in kahin lehlut nom in, ana kikhol phau hitin ti chu kasei nom hitin. Achaina in Bible chang khat ana sim u hitin. Kala bung 3 chang 40. Eihon ichenau ilamlhah chengse uva chen u hitin, Pakai henga kile kit tau hite, Pathen phatthei eiboh peh u hen lang. Ichena lampi jouse hi Jesu Christa ahilouleh Pathen lunglam toh kitoh hinam ti hi Pathen tuni nikho hin alen neo kikhol phau hitin. Ichenau adih louleh Pathen kisem phau hitin. Ichenau adih kha jongleh Pathen sungpum in che jing u hitin. Apengthah sa ho jong ichenau adih lou jeh in lhahsam kha u hijongleh Jesu Christa nungjui dihtah hina ding kihambol u hitin. Pengthah nailou a Jesu Christa sangthei nailou, leinopsah in ahinkho ludim jinga Pathen thua kimangchah na dinga phat nei jou lou ho im kha uva jongleh Pathen phatna avaigei kah in, Pathen angsung bel u hitin. Ajo langa Amos bung 8 chang 11, 12 langa sim ma bang chun, Lhagao an Pathen thu ijah thei lai siu hin ahithei chan in ngai u hitin, vangsetna in ihung lhun khum kah siuvin, Pathen a dingin kipe u hite ti chu tunin khun lhinglel a sam pumpum a kahin seidoh hintin, kasei hi kasei val tamtah um ding ahin, explanation jong kathem poi, hijeng jongleh Pathen thu ahin, chang khat chang ni beh phatchomna nei kha uva jongleh Pathen phatthei boh piu hen lang. Ka phat chaina ding taona hin mang kate, tao te. Thim sunga muchi pha bangin ga tamtah hin sun nang, phatthei hin boh nang, hin phungvuh in nang. Tunia pat a Pakai, nangma nung kajui khel na ho, phatthei channa ding mai mai a kana jui na ho, kana hou na ho, lehlha a dalha a, nangma phatna joh mu a, nangma hi Pathen dihtah nahi in, nangma kona huhhingna um e ti kahin geldoh uva, nangma nung hi jui dihtah kahin jui theina ding uvin, nahin thu hi ka mimal cheh uvin phatthei hin boh uvin tin ka taovin ahi. Ka phat teu chu nangma khut in lhan tin Pakai Jesu min in ka taovin ahi. Amen. Ka kipah e.